Chill yun. Joke lang. Gago, pinapatay niya, gago, pinapatukan niya. Binibigyan niya yung haircut. Oh yeah, kain mo yan kuya. Ba sa labas yan? Ako magbabasa. What the fuck are you doing? Ganito ba magpalat ng Wait. pizza? Boy, maplat! Butang yun ng pizza to. Yan. Go. Hindi ka dyan na. Oh, Hey, look at what I got for you, Miguel. putang ina. Punta patay yung dagis. Tangina. Luto Luto yun. naman, dryer yung fire Luto yun. extinguisher eh. Luto yung dagis, gago. Hindi ba luto yung dagis? Di ba luto yun? Yung